ngebekin gumi. Mengkeb bintangé ané beduur. Sang Hyang Wisnu mangkin mamargi. Ngrejek. Uli duur, kecog-kecog di natahé. Grudug. Gebug gumi ngantos uug. Makadadua sareng majalan. Masikian nénten dados maimpas. Sang Hyang Bayu rauh nyarengin. Ngrebes ngupin gumi. Dingin krasa ring awak. Manyusup nganti ka tulang. Katak dongkang pada girang ia macanda. Engkog-engkog mamunyi saling sautin. Krik-krik munyin jangkrik. Mangunang dedalu ngeberang raga. Nyilih kampid ring tetani. Gumi tuh sakancan belus. Ngaénang liang keneh petaniné. Sawai-wai